Kia ora anō. In this session we're carrying on with verbal clauses using e plus verb plus ana. E noho ana means sitting. E tū ana, standing. E kōrero ana, talking. E waiata ana, singing. E hīkoi ana, walking. E noho ana, sitting. E tū ana, standing. E kōrero ana, talking. E waiata ana, singing. E hīkoi ana, walking.